homemade panipuri tini kai cha silai Tengo ready kha butribo bai ko puskabo sel bai ja no dipot kaham tabok gaggai dipot kiring no hinmano tabok ge bat sat bartarok na tung hamani bo asaka tungha oma ओमफ्राय तुंमानि तंगैचाय कुन जागा सुकुरै आसाका तुंफ्लाव गे ताबुक गांगाय तिनि हेतो आनि नगो तामसाय तिनानि नाइट डिउटी गेतो सालो सापु ताबुक नगो नंनाय गे तिनि गांगाय पानीपुरी स्लामु चानानि हिनिनाय वान सुबि दंगो गे ताब पानीपुरी स्लामनाय आं गे नगो बाहायके पानीपुरी स्लामु चा नरंना तिनि शेयार खायनाय नरंनाय तुनि भिडिअ नो पायसाक जरा tabuk ge puila no moida no janga kahama kai tui bai sapigina ka ang sapigina opno pura kaham ke norom nyaslak ang opno kaham ke sapoli tongnai ge nai tongni norok ani blog no pasak jora tai hinge comment kai sani norok bunda panipuri thokjak sabni favorite panipuri ano comment kai sani hingai norok bunda mo haike nogo homemade slamu chai nai kha ano comment kai sani tini hinge ang selami cana nih selami tonggo gay ko moidana kahma kai sapulunya iko jago tabu koton ma ke blab kotor ke hulnai tam sanai patla khayai jesik patla amsuk no kaham panipuri slamna ni hingga pura astap no patla khayai pura amno hulna nangnai hingga ang a kotoma moidano 2 bag khlaina ka 2 bag khlaiai tabo igor kaisa bo hului tongo yang obno kotoma ka hulnai norok an technique nai nei yang buti khlai khai norok bo amti khlai khalai chai manai nogo klai sa khaita amsuk umko porishrom nanglakta budi bai kam khaike porishrom ko tam sanai jese kam phano ungu hunma hai kyang ko tabo omno patla khai pura kiting khai hulunya kha sabsawa ata kiting ke hulna rangma ano comment khai sani ata kiting ke hulna rangha buri kasrang hunjak tipu inge tabo gangai hului tongang ke ekdom pura kiting khaye inge amno pura patla ka hulnai jesek patla ka hula amsung no tam sanai kaham nai ta panipuri to patla pura papor hainge de bahangke patla kai to pan jane asuk patla singlia ang asuk patla ka angka pulo phurong ka han ta patla ke belanya khamui thangbai no hne amsuk bo patla bo khaya ke amsuk bo rza khalia ta gang nor no ka suggest khainai ang to khlai chei pai jangla pura jesuk patla khaimon asuk no kaham patla khainai huldi norok khai chana nai tong hangai rongo geiko norok an technique no khuna ango jaga kaisa kotrani club bai unko amti khlai kiting khaiye panipuri ni size khlai na kha gei ko amti khanya ang tabu kaisa khaya amti khanyo pura khlai thangnai ta kiting khlai ko amti khlaiye tabu step by step khaiye khlai thanai angai norok nai tungni an blog no pasak jora ko tabu amti khano kiting khaiye ang ti khlai nai genorok bam ti khlai nyai di asa kam kelet ingya tai hingke kambo ungku yata amtike chikon go hului tongman slai ko amtike ekbari kaisa kotoma ka hului na winai amti khlai kyang ka chaya deba genorok an technique bahai nangjak bai ke comment khai sadi genorok bo khlai chai nyai bai di angkai khlai chai nyai katini ingke ko obo hongai te kotor chikon bong yata jotono size ek size ingbai khata ingke ko tabo kunga jotono ngamti khlai nyanai kiting khlaiye ke norok nai tungdi Hingai tabo kungai ko nokhona ang busu kiting kha nai thongai to hului pai kha inge norok bo khlai chai nyai bedi nogo bahai nangjak ang khai pura kam ba sukle jakliya kam bo kabang jakliya inge ko je o kiting khlai sokok pai bai mani je o ata barano tabuk te bisa hului nyai te same process khlai angam te khlai jam nai ko amna kiting ga hului nyai te bisa je barano amte hekeno kiting kha boyong klab bai khlai jaw nai ta inge kam asanya da sala gen norok khlai chai nei dinogo angkai
onek pura tini kam khaiman jotono perfect jaka ke tabuk ngai ko je kiting khlaijano sheri shersinai ke karayo iko thok ruine sheri reka ngai norok nokona jaga khiklai reka ngai ni bom tike phuloi hai nai thokai pura ekdom tam sasene soi panipuri dugano chamani hai pura smell bo amte hai nyongoi tongha inge panipuri bo mo hai keno angkha gang pura tini ekdom perfect jaka ta kam khaimani ngai ko norok nokona jaga roi rema logi no busuk thas ka phuloi hai kya ge norok muslamai chai nei dia mo hai ke okay ang tabuk sheri tongo sherbai bo mo haing tabuk no mo funuga ngai tuli eko inge omoni ang sheri tongsini no side to tam sanai alu rok to rugui rijak alu rugui rekha okay nai tuli ngona shini ekbar sheri nei tiklai rakha ke busuk kaham kha pura kacak khai nei tiklai kya ke kerum hanyong itongha ge amsuk shergraka ge ko ani alu rukjak bo munui tongkha ge yangoi ko thentri bo chomjak mo ge butui khainani bagai ge ko nasiri amsuk seri si paigra khang ge busuk thas tongena pura dugan ni paichana naima hai thak tongha pura real ge ko te amsuk serjak nai tongkho ge bahai nangjak bai kha nugui thok tong yera sabela guys ani panipuri slamani real bo thoka sapro bo thoka topon norok to bahai saiman chene nyong to taste khairi maili hanke ba to buje angke thok jagata ang khaima ba angkai ko yangote sheri tongkho kenoro nai tungdi ani blog no pa sak jora ang somoiman khangka mo hai recipe rok je sapano slami chanani ani onek kosido omo mane tam sane angam te hero ko slami chanani chajaguta tabu puri phanong kha ang hanyo nogo slami chawo mo haike ke somoi krini bagai se tabu kha lengmani bagai duty thangni phaidi ga nogo masma tongya amni bagai khlai chanani somoi kri ke ko yangani alu bo karuine sapigi paikha kono to mix khaya ko gai ko ani pani puri bo mun bai kha ge busuk thas ngai tongkha he da guys ko te kicha tongkho to panse inge ko ani tamsane pani puri ni buti mosla muinagra kha thentri nyo ruwei lebu sebi ruwei inge bukur no kicha slice khai ka tamni ga blai rokori inge ba inge mosorai rekha gayang ani te ondek te kicha las ni pani puri serbe kono bo ang sheri tongkha papor no ke ko inge tabuk no sheri pai bai kha ge yangoi ko jotono ready ge busuk thok tong to ina ge yang mos jengbo je alu mos jeng ta iko jagabo pias mosora oi rui lebu bukut no slice khai rekha motom suka thoka norok momo haike khlai chai ni abong ga suk seleng na bokre mane je saiman chabo saiman khata nogo ni ji islamai chama bla heda ge ko tabuk to 10 টাকা ni 4 ta da 5 ta saman ble usukang rogo sai nyai mani ge ko tabuk ga ready jotono ani pani puri ge baksa ga to ko ang slamu chama nungbai ma to o ready made kuri ja papor hai abono mangsi pai nai sheri chau but ang khai nai di busuk original nijino moida huloi nijino khlai chakha pura tam sanai soi pani puri dogano chama hanyung ta hang nai di yang background no kha busuk marang kha kurung karang gaisno nok ngai tabuk ngai iko badam koi ekta bukur khugoi ang rekha badam packet pai to mani abuno ngai moso kuthei yogi rena mani moso kuthei paijak pai thanga mosing chaw nyai kam bagai moso guri kisa sa khorei reka ngai ko tabuk ngai donia patta no pura wasan thas kai nai gura khai helebui runaita last ka jaga oje thentri buti krida buti islamjak amono kisa sa ri kha jaga inge tabuk ngai kaham kai mix khai nai last ka ang doina patta chikon khlai sasui rekhata helebui inge ready ani pani puri tabuk ngai chalai sinai iko pias bo kabang kharai rekha angkai pias kabang thokjango gemni bagai mosjengo pias kolom khai rawi rena nyai pias taisa rawi ri tongmanta
Okay, nugui bahai nangjak bai kha norok ano comment khai sadi. Okay, taisa angkai ko business rok sima khulok sina amti chajang nai rok norok phai chau hebai do wan dugano tai bisi dakti no business khulogan. Okay, tabuk angkai ko ready bai kha tabuk angkai chalai sinai. Okay, norok bahai nangjak ano comment khai sadi nugui norok chana musung kha. Ang tini no nogo first time ang nogo hanggai tini selamu cai tung do ang panipuri rok itu nogo selamu cai aku tini no pas selamu cai tung okay ko hasung tonga he da bazar ni pai nai packet ni khulogoi ro bhaijak hang tonga sukmar ya tabuk ang nor no kisa cai phuga no nei nei chana ni nei buskango nai pai kha abuse stand tongma khai tung do stand bo pra kusuk ngai kusuk ngo tolak mane engko bara asuk khlaime ta ke asuk jangnai table gurui ke ang mukbang rok sama rok tangi phung yang ke mo haike asuk engko table ruine chanani subida nyata hamni baga ang khlaijai ya mo haike engke ko tabuk ang chana nai jongkha ruine engkai je abu tinyo kha tolas ma toni shu te tulo jaga skri ke ba engke pura thok sukha hano tak ang nugui khukti hai jongha aske chana mu jongha ta adin thok sukha mar khaino engkai ko tak chai silai grana norong nai tungdian blog no pa sak jora Hinkai tabuk hinkai shari go ang jago ramen songui na ka ani favorite hinkai obon pore hinkai ko ang mirinda nawi na ka hinkai weather pura tini nobar si pura wan thanda ka hai tungu ge ba jana laga nawa asukui nai ko cartoon tang ma nayomo norok boda chapru rogo mo haike naya no comment khai sari angke chapru mai chapru mo haike cartoon nai ne mai ma chau ingge ko tini ni weather kisa thanda ngai tong hangke bang jana laga nawa asugui chawi tong ta ge ko weather enjoy khai ngai yangoi na thaisuk taklai thaisuk ko prohan kabang ma kai thaisuk thaijago jago taklai kha sukku bu karai lia taklai ngi tam sanai last year ro ko hangke nobar rok phai nei thaisuk ko bon mane jari thangbai ta chikon purno taklai khete thaisuk bu thai kabang nukhang joto bu phangkono ingge tabuk ge kang weather enjoy khai tongo jan laga na no basi sip khai ne te amti ko nobar hai tong hale tang bana akai nobar rok phai tong musung ta ge yang ago tola ro to asuk bu phang ro kurini bagai nobar rok phai ya satung ge su thuina na yu ma tepse ko sung to sakao tomu mane third floor ta ge am bagai sagatai nokurin bagai tung subu jini room mo ngai bra marung jak sukang tung mani ke tabuk ngai ko chawi tongang ge norogan tini ni blog no bahai nang jaka comment khai sari ka tini ni blog am suk no sinai jotono no sari kaham bye bye next blog o hanyo bai malai fion